Ku yindi ncuro ndabaha mwiriwe na mwakeye bivanye n'aho muherereye mwese. Ndakubwira ati ni Eric Burundi TV, iri jwi niryo rikumva ni Simba from CD aka Bin Laden Sharpshooter, intare yo mu manuko. Ndakubwira neza zimwe mu nkuru zisanzwe ziri gukwiragizwa ku mbuga ngurukanabumenyi, canke imwe mu nkuru iri gufata imitwe y'ibinyamakuru byinshi ku isi yose. Ni imwe mu nkuru ivuga kuri General Muhozi, umuhungu wa Yoweri Kaguta Museveni mu gihugu ca Uganda, aho ubwiwe ku munsi w'ejo yaramutse yandika amajambo ku rubuga rwe rwa X, cyangwa navuga Twitter ya kera, avuga neza yuko yiteguye gurungika igisirikare kigenda gufasha Israel mu ntambara Israel ifise iri guhangana na Iran. Rero ikete yashoboye kuzana amwe mu majambo mu bantu. Ni kete yashoboye kwandika rigira kabiri, yandika avuga neza yuko abasirikare biwe bari bafise inyota, afise abasirikare bafise inyota yo kurwana. Ati bobo rero bariteguriye kurwana umwanya n'umwanya, bafise inyota, rero umwanya uwo ari wo wose ariteguye kurungika igisirikare kigenda gufasha Israel. Urumva ayo ni amwe mu makuru asanzwe ari kuvugwa cyane, ari gufata imitwe y'ibinyamakuru byinshi cyane. Twongera twibukanya neza yuko twibukana yuko Muhozi ari umwe mu ba general basanzwe bakunze kwandika inkuru nyinshi ku rubuga rwe rwa X, abantu bagafata nk'ibintu bisanzwe, ariko abandi nabo bakabona umenga vyoba ari vyo. Ariko benshi rero bakibaza ati mbe Uganda yoba yoshobora guhangana na Iran, canke guhangana na bijya bindi bihugu bitanye mu mutwe na Israel na Amerika, bimeze gute? Aho rero ubona yuko neza na neza ibintu bikomeza bifata iyindi nzira. Ndagukunda cyane, yari Simba from Seed aka Bin Laden, murakoze cyane.